Eén goromor cómot mazé añárar juan fathi, murubbi ókkol, juan báiyain, aziya ekkán eén mojlis, ze mojlisor mazé beggún elómdar manúic, educated person, beggúne ekkán mili zuliyóre koumor millotolla, future-olla hondilla gorí meénnot goijjé dé híanor ekkán mojlis kaim goijjé dé híanor uore añíttun añí bicí kúci óiyi. Onorá endilla ekkán mojlisor mazé añáre dawot diya dé yián añí bicí cúkuriya. Toi hás gorí añárar youth óiye dé añárar koumor future, youth hoó dé íba koumor decór dañrar háñddi hoilé hoó, koumor de asé íba mogos hoilé hoó. Koumoré ze honó zagar mazé koumor future-ore, koumor life-ore change gorí fare dé zati óiye dé íba youth. Te héen óile youth ze zagar youth-e kucíc goré, ekkán hotá asé, hoó dé acá, dream hoó dé yián, dream hoó dé yián change goitté fare dé yián hone youth-e. Tóile youth hoó dé íba dream-ore change goitté ki gorá foribó? Kucíc gorá foribó. Héen óile añárar ei youth ókkol iyór mazé aziya zetará niki aiccé, ítara koumor future-ore, koumor muúmikká right-ore, koumor cúzugore keéngorí kucíc gorí aní dibolla ekkán mojlis kaim goijjé, muúntu bafasita goríbo, yián añár hañsóttu aros. Te héen óile, life is nothing without peace. Hoó dé zindigi hoó dé yián, cánti sára zindigi honótte ki noó, hazot no aiyé, honódin honó zindigi ekkán cántir uore ki hoó depend gorí. Tóile endilla ekkán cánti, héndilla ekkán añárar right zettór mazé añáráttu nái, añáráttu cánti giyé goi. Aziya añáráttu kemot aiyóre oinno ekkán begana mullukot kisím bekisímor añáráttu musibotore, challenges ókkolore face gorí za foredde ekmattro añáráttu ki nái, añáráttu nizor zobin, nizor right iín hárai aiccí. Tóile yiánore añár torfóttu ekkán request ki buli hoilé, añára aneola zedún añárar Rohingya zati asé, koumor iínor future-ore, añárar youth ókkole híanore ramon reng goríyore, fúza híanore matát loiyóre muúmikká kucíc gorí zaibo buli añár hañsóttun aros. Toi híanor babote onoráre añára de asé bicí cúkuriya goillám. Muúmikká onoráre Allah taala toufik ata formok ei koumor fúzare hañdót loibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.